Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Duh, ngapain ya? Puyeng banget ini gini. Bete siang-siang gini mah ya. Oh iya, gua mancing aja apa ya? Kali ge dapet ikan-ikan bandeng sama pejair, bokocolan. Kan lumayan buka puasa mah sama teman-teman Mindo. Gua mancing kan di kobakan sebelah sana lah. Oke dah. Nah, enak bener nih tempat buat mancing. Aduh, mana luas banget. Dapat ini mah kocol-kocolan mah. Ah, mana tempatnya? Nah, sana. Ngapain? Mancing. Nah, mancing Bang. Udah belum, Bang? Belum ini. Masa goro gue lu? Beneran gua belum. Ilok. Iya. Lo nundut-nundutan no. Iya kali ya. Siapa kali ya? Siapa tarik? Nundutan tuh, buset. Wow. Gede banget tenggakannya mah itu. Wah, gabus ini mah. Coba lu tengok itu, buset. Apaan? Ya, tapi itu tarik, betot. Bujet. Sendal mati. Sendal makan tuh sendal. Kira gua mau ikan. Nasib lu, Pang. Nasib tai kebol. Sendal butut dapet. Orang mah ikan yang penting betrik, gabus, kocolan. Ikan ginian. Hah, ora becus gua mah. Oh, lemparin lagi. Lemparin ya. Lemparin lah buat apa lu? No, no, kekedutan lagi Beno. Pancingan lu no. Coba betot lagi. Coba deh. Lah kali ini kocolan. Kalau gua kocolan gua pengen yang anu hiu. Hiu buset. Kali aja dapet, ya. Wah, buset betotannya buset. Ya. Kirain gua hiu. BH makan tuh BH. Utang nenek-nenek itu mah. Apa ada di situ sih? Ah, bekas permen kali ya, Pak. Siapa? Mas permen ada di sini. Hanya mana pink lagi. Wah, elah. Lumayan itu, Blang, buat sesajen. Saja. Tuh, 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 kekedutan gue tuh. Pancingan gue ini mah. Ini gua bisa sama tuh. Lah, lu jadi goro bae, ini kekedutan pancingan gue, coy. Sama gua gitu. Mana coba nih? Gue betotin nih. Nih. Lah, lihat ikan bener tuh. Tuh, ikan bener. Tuh. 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 Lah, nempel di gua. Itu gua. Punya gua, es. Lihat apa tuh di pancingan gua. Ini di gua tuh. Congornya di gua, es. Punya gua. Punya gua, lihat pancing gua duluan. Lah gua Sama gua gitu di Ya, congornya tuh. Gua yang nebak duluan, buset. Gua. Lah apa-apaan ini gua dulu. Gua ini gua. Lah gua yang nemu di situ. Yang Gua ini di mancing, sini. gua ini mancing, Buset gua tuh. dah. Dapat gua ini. Lah goro gue punya gua tuh. Punya gua. Punya apa sih? Itu ikan gua. Itu ikan gua. Tadi ikan gua itu. Punya gua kan yang pengen nebak di sono duluan. Sama di sono di gua. Lah kan yang duluan ke sini siapa yang mancing? Gua. Iya ya. Dia punya siapa? Tetep gue nggak aja punya gua duluan. Bocah ngapa sih tuh? Buset, pada berantem. Jadi lu maunya gimana? Selesai di mari nih. Ngapa sih lu? Ngapa itu? Ada apa emang? Jadi gini bang, saya kan mancing nih. Emang dia duluan yang datang di mari. Iya, terus? Dia mancing cuma dapat BH, dapat sendal. Ya. Kalau abang? Lah saya mah dapat ikan tuh, ikannya gitu. Nah, kronologisnya gimana ini Bang Caplang coba? Dijelasin. Ya, iya sama saya juga kan dapat itu tuh ikannya. Jadi sekarang gini, gini, gini. Saya, Udah. Saya, Udah. Sekarang begini. Nah, ambil ikannya sebelah sini. Nih. Ikannya, cokot. Tuh. Oh, begini. Tuh ikannya. Udah gampang begini mah nih. Biar lu jangan pada berantem. Iya, Kan? gimana, Kita nah? bagi tiga orang mah. Nih, Ah, tuh, iya. Tuh, kita bagi tiga nih. Heeh. Nih, tuh, nih Bang Japri kanunya, Bang Caplang ininya, kita bawa ini udah adil. Iya, bener ya. Nah, ini kok jadi bingung begini ya? Lah bener, lu kan dapat ikan, gua dapat ikan. Apa yang salah? Masa gua dapat buntut? Lah, iya, gua dapat pala ya. Lah enak tuh orang tadi dapat semuanya, dapat tengahnya. Ah, ya dari tadi gua bingung Buset. ini. Lah konyol bener. Gara-gara lu juga nih, sial lu mancing sama lu pada di sini. Dasar lu. Kerak jamban, gua segala diceburin ini.